E mundo di refinacion un biaha mas ta bay habri su portanan na Aruba. Como doño di e propiedadnan di e refineria, e compania estatal Refineria di Aruba NV su meta ta di educa tur hende local con nan por bin na remarke pa haya un trabou na e refineria of otro companianan den sector energetico. Den e capitulo aki di nos serie, consistiendo di tres parti, gustosamente nos kier splica e etica laboral cu un persona mester demonstra pa tin exito den su trabou. Na prome luga e empleado mester ta energetico. Pa bo ta un empleado cu energia sobresaliente, nos ta sugeri pa bo yega na ora, desayuna pa aumenta bo productividad, bisti y aregla bo mes na un forma adecua, bin cu actitud positivo na trabou y haci ehercicio. Tambe empleadonan consistentemente mester haci nan empeño pa alcansa excelencia dor di ta prepara, desaroya profesionalismo, sigui regla y normanan di e compania y semper busca e manera pa satisface e cliente. Finalmente, teamwork makes the dream work y p'esey empleadonan mester contribui cu e tarea den grupo, mustra confiansa cu ideanan nobo, sea confiabel y demostra di ta un lider di grupo.